Kohimen koperabi hautrai Jesus Christ. Haka jimpule na ka kitab Genesis pias no. Yaga jinkular jungoble yaw Abraham. But uble ula kular yaw Abraham ba unsalang upa jonki jai bendriyu. Upa jonki jai bendriyu balaji. Banite uble ulayalam yaw Abraham daka bakular yaw baun kerlalang ka daka shinjanga jinkar ko ya barra. Bad hakata ke jinya karen jung uble badu Abraham uble upendi mai ya ka jinkular jung upendi mai iya ka jinya de jungu badu Abraham. Haba uble ula pendi mai ya jinkular, haba uble ula te ya jutang badu Abraham, uble udang kular yawu bapini brom. Banite uble ula te ya jutang laisin badu Abraham. Kabaningkong haba ula kodi yawu naka tain naka snong naka ri ban mino. Ban leisha gari ba unsa kula kale kalang ga jutang ka ba uble jutang baningkom ka ba uble ulate bado Abraham jutang ba ar ka ba ngilaban yoi kalong ha ka linnong ka ba katsan haba uble ula penyotia iyawu bado la pediyang iya ka jinkinia jangu Abraham Kajutang balai ka ba uble ulate bado Abraham kalong yakane yaga jing hot share bad ka jin pende mai yaga jin kular bado Abraham hagane ka jin kular ka balai bad kane ka jutang ka balai uble ulale ye ka ba kerpang haga jinim jamu Abraham ya ka ba ulale kerpang kalong ula penkala ya ka kerteng jamu Shua ban kot iyaw yaga kerteng jamu kalong Abraham na ka kerteng Abraham uble ula benra sa kaway pa dak bad ula kot yaw Abraham bad Abraham kalong ka kerteng jom upa ubang don kol Abraham ulong ka dak ka shin jom upa bang trekam upa ubang don burong upa don kon useless father haba uble ula ay habu iya ka kerteng batte mai Abraham ulong upa badon burong bad ulong upa badon kon bad ulong upa badon kon kat ki klur habane bad kat kisya haduria bad ukalalang upa jange jait bendriyu o Abraham ulayo ya kaburang na uble ya ke kerteng Abraham kalang ke kerteng jang bawan na uble bad ko himen ko para kaya kabang idebens ngau Tuhan ne haba uble ula kot yau Abraham uble ula om nadu minta ngalang utrai jompi ko Abraham ba ngalang upa jompi na margitip mano ba ay kerteng yak ikul kadeban long upa kat kung gaktino balay kat kung gadustur jompi briyo kide upa jompi ingasen ubanay kerteng iya ukul gitip habala ka yaw Anis Baptist baro ki kur kila pai shalu Zakaria ban kaya ka kerteng jongkon bado Zakaria wala to haki mau linkinia ba ka kerteng jongu de ban long Anis bade ka dusto ban ai kerteng da upa hane uble wa ai kerteng iyaw Abraham kabamut uble ulang upa jangu Abraham uble ulang utrai jangu Abraham uble ulang kenra jangu Abraham badu Abraham unyai ya galindi jangu uble
U Abraham un yadia ke lendi janga jinkarku. U Abraham un wadia ke tolong janga jinga ena ubele. Ko himmen ko para ka kerteng kaba ai ubele kalonga kerteng kaba kerku. Lemba ka baptisma jangi haba ubele ulai ka kerteng yang wai pai wai bad bara pensule yang ida ka baptisma ni kerla long kunjung ubele badu ubele ulong ken rajani ujesu ulong ken rajanga jingem jani dena kata dau ni kot yala de kristan kabambot ngilong ki kunjung ubele ngilong ki kunjung kris badu trai jongi ude u kris u ken rajani ude u kris lada ujesu ulang u ken rajani ni ha ben yai badu bani de ben kongu iaku nanta ter ko himmen ko bara habangi puson na ka gospel kadon ke jinga tainya badu jesu bati ju kabayade badu abraham kabayade bad ke jingkran kana shopa abraham badu jesu wa ngadon chua ya abraham kabamod mano balong trai jamu abraham bade jesu mano balong kenra jamu abraham bade jesu badu jesu wa ngadon chua ya abraham bati ju kila kili pin pat dap wat san bos ne minda piong pilong upa jamu abraham yau ba ni ken balong upa jangi kumno kala ballo namar balle kiju kim shimla yo maadi kaburam jangu jesu kiju kim shimla yo iya kaburam jangu jesu kaba ubale ula ai haki ban yo iya kaburam jangu jesu ni de ben shashkor ya ubale bad u jesu ula yo buro lemba ka jing shashitom jangu ubale wala kendiyu burom yevu lemba ka jimpediang ya ka mon bada sain dur jongo blai upa ki jupa kimpat snotu ya kane ka burom kila pet ya jesu ku mubri kila yoi hakaji ya jesu tanga jinglong buriyu ba kim shimlala ban ya palat ya ka jinglong buriyu jongo jesu ban yoi ya ka jinglong ublai hawu namar ba kim shimlala ban yo I ya ka jinglong ubele hawo kila sakut ha ka jingdum badu jesu ula kran syapang kane ka benda kam kor badula shisha nga hapi jar ba kongo ya ka tin unam ya plano lanoro hai mi jesu ula kran ya ka jingi kai ka ba konsane yaga jing komo ya ujisu kalam ka jinai lahadi ni ban light na ka pop ban light na ka jingduk ban light na ka jingia hendra ki ju ba play kim shimlala ban snoto kim shimlala ban pediang ya kane ka buram ha ka jingim chunki mangi pa ngilong ki ba kumno ublay wala aya ka kerteng kumba ublay wala aya ka kerteng hawa abraham ula pelong try yawo minda yangiru kumju henry bonsin ko himmen ko para kaye ka ba penso si yangi kaye ka ba penjin jar yangi kaye ka daw ni ngop ha ka jingjin jar deina marba ngim shim las no try yawo jesu ha ka jingim jongi namar ba ngim pe yawo jesu balong ken raj ka jingim jongi ngimpat dan jingi pau jesu don gabor ban pelai lord yangi naga jingia naga jingtim jangappa ngimpat don ke jingi bad ke jingi pau jesu ulaban karkod yangi na baro ki jingma saudam jangi ngimpat don ke jingi ban skawto pau jesu ulaban pelai lord yangi na kisang baro ka badon ka jingim jangi habadon ke jingi wat mangi ki kristan ngirai kumno ngilai kinia hagi negis ngi ngadang ya tainia bat kawai ki hinga se namaru kon ula shongsang ki kwa ban lai kinia ban lai nagasang ban ngala dom iya ka kami bale kat katolik mapiru pi mud ban lai kanega kam pinum yo jingurku pin savandra jingtim halo jompi
Henry makiparte kim sautu. Ngasosi. Hadukatno mangigikon Catholic. Ni kongo ia ka surjo nga parte banya ka surjo ngo bale. Bale mo yani kalong ka ba ban shash kore ka tino bale. Bale pan ni koloi ban shash kor ia ka surjo ngo ba man. Ko himmen ko para. Ka jinkinia ka bau Jesu la kinia halurulum Calvary. Kadon ka bor ban pelai luidingi na baro jai kisam. Ni deben idiau Jesu. Na markas nam chugu Jesu kasai kuidingi na baro jai kisam. Habadon ke jinge wat nam mare shakinon kinia. Wat nam pinchao madiau Jesu. Pinban kudup yau Jesu. Haba pidon ke jinge. Haba pidon ke jing shitam. Haba pidon ke sang. Haba pidon buon jai ke jinge. Kudup yau Jesu. Ba un sai ku dia pi na ke sang baro. Na ke pop baro. Na ke jing jinjar baro. Pinam don kam. Ban leisha kino kinia. Duai. Ba utrai. Un vandra hangi. Ya ke nega jing soto. Nama ngidon ka kerteng jongo Chris hak hajingem jongi ngidon ka kerteng jongo bale hak hajingem jongi da ka bapdiang ka kerteng jongo bale wat num pet sonsi ya obale ko jisbe ed ngiaiti hame ka jinge ba bon jongi pen kud ngi na ki pop pen kud ngi na ki jingsliu pen kud ngi na ka jinge beach enya ro ya utrai Jesus Christ. Amen.